Mais demandons dans la salle, est-ce qu'il y a une personne qui a une qualification plus élevée que manager? Oui, s'il vous plaît. Okay, hallo, ich freue mich sehr, dass ich heute bei Ihnen bin. Mein Name ist Rolf Kipp. Ich kann so sprechen, du kannst ja übersetzen. Donc, merci de m'avoir accueilli. Mon nom est Rolf Kipp. Ich komme aus Deutschland ursprünglich. Je viens de l'Allemagne. Und bin seit wenigen Stunden das erste Mal hier bei Ihnen im Land. Et c'est depuis quelques heures la première fois où je mets les pieds sur votre terre. Ich freue mich sehr, heute hier mit Ihnen zusammen zu sein. Je me réjouis beaucoup d'être ensemble avec vous aujourd'hui. Ich habe Forever Living Products vor 12 Jahren kennengelernt. J'ai fait connaissance avec Forever il y a 12 ans. Ich war als Manager in der Sportartikelbranche tätig. J'étais un manager dans la vente d'articles sportifs. Ich habe mich sehr intensiv mit den Produkten von Forever Living Products beschäftigt und habe die Produkte sehr lange ausprobiert. Je me suis concentré sur les produits de Forever et je les ai utilisés et appliqués longtemps. Meine Mutter war schwer krank, sie war Dialysepatientin, das heißt, sie war nierenkrank. Ma mère était beaucoup malade, elle était un patient en dialyse, donc les reins qui ne fonctionnaient pas. Mein Vater hatte Krebs. Mon père avait du cancer. Das heißt, ich hatte zwei Menschen, die mir sehr viel bedeuten, denen es gesundheitlich sehr schlecht ging. Donc j'avais dans mon entourage deux personnes qui avaient besoin de mon aide, qui avaient une situation de santé très précaire. Wir haben alle angefangen, die Produkte von Forever Living Products zu verwenden. Nous avons tous commencé à utiliser les produits de Forever. An mir gab es nicht viel zu reparieren. Chez moi, il n'y avait pas grand-chose à réparer. Ich habe einfach gemerkt, ich kann ein bisschen schneller rennen, ein bisschen höher springen und werde nicht mehr krank. J'ai remarqué que je peux courir un peu plus vite, que je peux sauter un peu plus haut et surtout que je ne deviens plus malade. Meinen Eltern ging es nach kurzer Zeit viel, viel besser. Mes parents se sont portés beaucoup mieux au bout d'un petit bout de temps. Mein Vater ist vor einigen Jahren gestorben. Mon père a décédé il y a quelques années. Er hat viel länger gelebt, als die Prognose der Ärzte war. Mais il a vécu beaucoup plus longtemps que le pronostic des médecins. Gegen die Diagnose der Ärzte, wie gesagt, hat er noch sehr, sehr lange gelebt, hat nur die letzten Tage ins Krankenhaus gemusst. Contre la pronostic des médecins, il a seulement dû aller à l'hôpital les derniers jours de sa vie. Meine Mutter ist heute 80 Jahre alt. Ma mère a aujourd'hui 80 ans. Und sie lebt weiter sehr gesund und sehr gut mit den Produkten von Forever. Et elle vit actuellement encore très sainement et en bonne vitalité avec les produits de Forever. Oussama, est-ce que tu peux venir une fois ici à la caméra? Il y a quelqu'un qui a déserté. Ich habe dann nach einiger Zeit angefangen mit dem Geschäft von Forever Living Products. Au bout d'un certain temps, j'ai démarré avec l'activité de Forever. Das heißt, ich habe angefangen, Produkte an Freunde und Bekannte weiterzugeben. Donc j'ai donné des produits à des amis, à des connaissances. Viele Produkte habe ich verschenkt, viele verkauft. Beaucoup de produits, je les ai vendus, d'autres, je les ai donnés. Ich habe in den letzten 12 Jahren das größte Geschäft in Forever Living Products weltweit aufgebaut. J'ai monté dans les derniers 12 ans l'activité la plus grande dans l'enceinte de Forever. In meiner Gruppe, in meinem Team mit Forever Living Products sind derzeit etwa 3,3 Millionen Distributoren. Dans mon équipe, il y a actuellement à peu près 3,3 millions de distributeurs. Mein durchschnittliches Monatseinkommen mit Forever Living Products liegt bei 350.000 Euro. Mon salaire moyen actuel est à peu près 350 000 euros, donc 3,5 millions de dirhams par mois. Und ich freue mich sehr darauf, mit Ihnen zu beginnen zu arbeiten. Et je suis très content pour démarrer à travailler avec vous. Was ich dazu sagen kann, ist nur, wenn ich das geschafft habe, dann schaffen Sie das auch. Tout ce que je veux dire, c'est si moi j'ai arrivé, vous pouvez faire de même. Mehr jetzt erstmal nicht, oder selbst? Dankeschön. Danke. Vous avez entendu ça? 350 000 euros par mois. Même si c'était des dirhams, ce serait intéressant. Que pensez-vous? Est-ce que vous êtes d'accord qu'on veut savoir un peu plus de ce qu'il nous a raconté? Ça ne suffit pas comme témoignage. Vous réclamez un peu plus d'informations? Mais allez-y, réclamez-le, parce qu'autrement il va partir. Dans la salle, est-ce que vous connaissez Michael Schumacher? Mais Rolf m'a expliqué hier soir que Michael Schumacher, c'est un bon ami de lui.
Et lorsqu'il se promène à Monaco, mais il y a toujours une meute de personnes qui sont derrière Michel, mais pas derrière Rolf. Même si Rolf gagne plus que Michel. Alors, est-ce que dans la salle, est-ce qu'il y a des personnes qui connaissent l'histoire de Rolf Kipp? Est-ce que ça vous dit quelque chose? Qui a entendu parler de lui? Donc, personne. Mais ça, c'est bien, il dit. Ich muss mich erst dafür entschuldigen, dass ich leider Ihre Sprache nicht spreche. D'abord, je veux m'excuser pour ne pas parler votre langue. Oder vielleicht noch nicht spreche. Ou peut-être pas encore. Aber ich denke, wenn ich häufiger hier sein würde, dann würde ich das auch lernen. Mais je suis persuadé, lorsque je viendrai plus souvent, je vais l'apprendre. Ich sitze seit Beginn des Meetings da hinten und bin sehr begeistert von dem, was sich hier in Ihrem Land schon bewegt. Depuis le début de la présentation, je suis là au fond de la salle et je suis très passionné ou fasciné de ce qui se passe dans votre pays. Und die wenigen Stunden, die ich jetzt bei Ihnen hier im Land bin, habe ich sehr freundliche, sehr engagierte Menschen kennengelernt. Et les quelques heures que je suis maintenant au Maroc, j'ai vu des personnes très engagées, des personnes très actives. Insofern bin ich ganz sicher, dass wir auch hier im Raum Menschen haben, die diese Möglichkeit mit Fire Emblem Products wirklich in die Hand nehmen werden und sie ganz nach oben bringen. Et je suis persuadé que parmi vous, il y a des personnes qui prennent cette activité en main et qui vont amener le Maroc tout en haut. Das ist sicher kein Zufall, dass wir heute hier zusammensitzen. C'est certainement pas une coïncidence qu'on se retrouve ici aujourd'hui. Die meisten Menschen sind draußen irgendwo in der Sonne und genießen ihren Sonntag. La plupart des gens se trouvent dehors, quelque part au soleil, et se réjouissent de leur dimanche. Wir sitzen hier in einem kleinen, dunklen Raum zusammen und planen unsere Zukunft. Nous sommes dans une petite salle sombre et nous planifions notre futur ensemble. Ich hoffe nicht, dass ich Sie mit den Zahlen, die ich Ihnen gerade über mich gesagt habe, dass ich Sie dann erschreckt habe. J'espère ne pas vous avoir trop effrayé avec les chiffres que j'ai annoncés. Denn als ich vor 12 Jahren Fire Emblem Products kennengelernt habe, habe ich nie damit gerechnet, in diese Größenordnung zu kommen. Lorsque j'ai démarré il y a 12 ans, j'aurais jamais pu penser que ça devient d'une telle ordre de grandeur. Ich bin heute eigentlich nur hierher gekommen, um Ihnen in wenigen Minuten zu zeigen, wie ich das gemacht habe. Et je suis venu aujourd'hui chez vous pour vous montrer dans quelques minutes ce que j'ai fait, comment j'ai fait. Das ist sicherlich das einfachste Geschäft, was Sie jemals kennengelernt haben. C'est certainement l'activité la plus simple que vous avez jamais vue. Das ist das sicherste Geschäft, was Sie jemals kennengelernt haben. C'est l'activité la plus sûre que vous avez jamais découverte. Und Sie sollen schon jetzt wissen, dass wenn Sie es zum Erfolg bringen wollen, dass Sie es zum Erfolg bringen können. Et sachez déjà maintenant que si vous voulez réussir, vous pouvez. Da steckt eine Menge Arbeit dahinter. Il y a beaucoup de travail derrière, Aber ich bin fest davon überzeugt, dass Sie gewohnt sind zu arbeiten. mais je suis persuadé que vous avez l'habitude de travailler. Aber sicherlich, wie Gero das eingangs schon gesagt hat, sollten Sie jetzt schon anfangen zu träumen, wie sich Ihr Leben verändern könnte. Mais certainement, comme Guiraud l'a dit au départ, vous devriez maintenant déjà commencer à rêver comment réaliser ces visions. Dadurch, dass ich sehr viele Länder bereise und in sehr vielen Ländern arbeite, weiß ich um die Probleme in verschiedenen Ländern. Je voyage beaucoup, je vois beaucoup de pays, donc je connais les problèmes culturels sur les différents endroits. Ich arbeite mein Geschäft zum Beispiel in Rumänien. Je travaille mon activité en Roumanie, par exemple. Als ich vor 8 Jahren in Rumänien begonnen habe, lag das Durchschnittseinkommen in Rumänien bei den Leuten bei etwa 60 US-Dollar. Lorsque j'ai démarré il y a 8 ans, le revenu moyen des Roumains, comment est-ce qu'on dit? Roumains. Les Roumains étaient de $60 à peu près par mois. Die Leute haben teilweise 3, 4 Jobs, um dieses Einkommen zu realisieren. Pour réaliser ce revenu, les gens ont parfois 2-3 activités. Die medizinische Versorgung da ist sehr, sehr schlecht gewesen. Le support médical est très mauvais. Aber die Motivation einzelner Leute war sehr, sehr hoch, einfach aus diesem Dilemma herauszukommen. Mais la motivation de certaines des personnes, ou de la plupart des personnes, était extrêmement haute pour sortir de cette galère. Die Produkte in Rumänien kosten dasselbe Geld wie hier oder wie in Deutschland oder anderswo. Les produits ont le même prix en Roumanie qu'ici, ou qu'en Allemagne, ou dans tout autre pays. Trotzdem ist es mir gemeinsam mit einigen Freunden gelungen, eine Organisation von über 500.000 Distributoren in Rumänien aufzubauen. Quand même, j'ai eu la possibilité, ensemble avec quelques amis, de démarrer un groupe qui dépasse aujourd'hui 500 000 personnes.
Meine erfolgreichsten Distributoren in Rumänien verdienen heute im Monat etwa 40.000 Euro. Les personnes avec le plus de succès en Roumanie gagnent aujourd'hui en moyenne par mois plus de 400 000 dirhams. Und das nach einer Aufbauzeit von nur 7 Jahren. Et ça au bout de seulement 7 ans. Überlegen Sie jetzt selber mal, auch wenn es weit weg erscheint. Imaginez ou réfléchissez, même si ça a l'air d'être très loin, Überlegen Sie, wie würde sich Ihr persönliches Leben verändern, wenn Sie 40.000 Euro im Monat verdienen würden. imaginez comment votre vie change lorsque vous gagnez 400 000 dirhams par mois. Vielleicht hätten Sie ein eigenes Auto. Peut-être vous auriez la voiture personnelle. Vielleicht hätten Sie Ihre eigene Wohnung, Ihr eigenes Haus. Peut-être vous pourriez réaliser votre maison personnelle. Vielleicht wollen Sie andere Kleidung tragen. Vous voulez peut-être porter des habits différents. Vielleicht wollen Sie die Welt bereisen. Peut-être vous aimez voyager. Vielleicht wollen Sie einfach niemanden mehr haben, der Ihnen sagt, wann Sie zur Arbeit kommen müssen und wann Sie heimgehen dürfen. Peut-être vous avez envie de ne plus avoir une personne qui vous dicte à quelle heure venir au travail et à quelle heure vous avez le droit de rentrer. Vielleicht wollen Sie frei sein, jeden Tag zu entscheiden, was Sie wirklich machen wollen und was nicht. Peut-être vous voulez être libre pour faire chaque jour ce que vous voulez faire et ce que vous ne voulez surtout pas faire. Als ich Forever Living Products vor 12 Jahren kennengelernt habe, habe ich davon geträumt, dass so etwas Wirklichkeit werden könnte. Lorsque j'ai découvert Forever il y a 12 ans, j'ai rêvé que peut-être ce serait possible, Aber geglaubt habe ich es wirklich nicht. mais je ne l'ai pas cru. Ich habe immer gedacht, Erfolg und Reichtum ist etwas für andere, aber nicht für mich. Je pensais toujours que le succès et la richesse, c'est pour les autres, mais pas pour moi. Trotzdem war ich bereit, für diesen Erfolg sehr, sehr viel zu tun. Mais j'étais prêt à faire quelque chose, j'étais prêt à faire quelque chose pour arriver. Ich bin 1,5 Jahre, nachdem ich Forever kennengelernt habe, aus meinem Hauptberuf ausgestiegen und bin hauptberuflich zu Forever gegangen. Au bout d'1 an et demi, j'ai quitté mon activité principale pour travailler plein temps pour Forever. Ich habe 5 Jahre lang 7 Tage die Woche hart gearbeitet. Et pendant 5 ans, 7 jours par semaine, j'ai travaillé dur. Ich habe jeden Tag dasselbe gemacht in diesem Geschäft. J'ai fait chaque jour la même chose. Und dadurch, dass ich jeden Tag dasselbe gemacht habe, bin ich jeden Tag besser darin geworden. Et le fait de le répéter chaque jour, je me suis amélioré chaque jour. Und dadurch, dass ich jeden Tag dasselbe gemacht habe, habe ich viele Leute gefunden, die mir das nachgemacht haben. Et le fait de répéter la même chose et de le garder simple, j'ai trouvé beaucoup de personnes qui ont copié ce que j'ai fait. Und so ist mein Geschäft nach und nach gewachsen. Et c'est ainsi que mon activité est devenue de plus en plus grande. Die erste Distributorin, die ich hatte, war meine Mutter. La première distributrice que j'ai trouvée, c'était ma mère. Dann sind einige Freunde und Bekannte dazu gekommen. Quelques amis et des connaissances se sont joints. Dann sind weitere Bekannte und Geschäftsfreunde dazu gekommen. D'autres connaissances m'ont rejoint. Und über die letzten 12 Jahre ist das Geschäft in eine Größenordnung von über 3 Millionen Menschen gewachsen. Et sur les derniers 12 ans, bon, j'ai dépassé les 3 millions de personnes. 3 Millionen Menschen, das ist etwa 30% von der Distributorenzahl, die Forever Living Products weltweit hat. 30%, 3 millions, ça c'est à peu près 30% de tous les distributeurs dans l'enceinte Forever, sachant qu'il y en a 9 millions. Aber das Geschäft mit Forever Living Products ist kein 100-Meter-Lauf. Mais l'activité avec Forever n'est pas une course à 100 mètres, Das ist ein Marathonlauf. c'est un marathon. Du wirst nicht bezahlt dafür, dass du anfängst, Tu n'es pas payé pour le fait de démarrer. sondern du wirst dafür bezahlt, dass du in 3, 4, 5 Jahren noch mit dabei bist. Tu es payé pour rester pendant 3 ou 5 ans. Darf ich gerade mal fragen, wer ist ganz neu heute mit dabei? Wer hört das Ganze mit Forever das erste Mal? Qui sont les personnes, si je peux demander, qui sont les personnes qui sont là pour la première fois, qui entendent ce message pour la première fois aujourd'hui? Darf ich mal um Handzeichen bitten? Okay, also ganz, ganz herzlich willkommen. Diese Veranstaltung ist wirklich für euch gemacht. Un grand bienvenue chaleureux chez Forever pour vous. Und ich weiß ganz genau, wie ich vor 12 Jahren in einem Meeting gesessen habe und es klang unglaublich für mich. Ich habe es einfach nicht glauben wollen. Il y a 12 ans, j'étais comme vous dans une telle réunion et je n'ai pas pu le réaliser, je n'ai pas pu le croire, je n'ai pas compris. Aber ich habe mir gedacht, was wäre, wenn die mich doch nicht anlügen, wenn irgendetwas Wahres da dran ist. Et je me suis dit, que se passerait-il s'il y avait un soupçon de vérité, si peut-être ils ne me mentissent pas? Und bei dem, was ich gehört habe, war ich der festen Überzeugung, dass diese Produkte und diese geschäftliche Möglichkeit mein Leben zum Positiven hin verändern können. Et avec ce que j'ai vécu, avec ce que j'ai vu, les témoignages m'ont convaincu que ça pourrait tourner pour le bien chez moi. Und wenn es euch interessiert, würde ich euch gerne ganz kurz mal aufzeichnen, wie sich mein Geschäft aufbaut. Si vous êtes intéressé, je vais vous montrer brièvement
comment je monte mon activité, comment ça se constitue. Und jeder, der etwas zu schreiben hat, sollte sich das aufmalen. Et chacun qui a un bout de papier et un stylo, notez-le. Und jeder von euch, der mit seiner Sekretärin angereist ist, sollte jetzt sagen, dass sie losschreibt. Et chacun qui est venu avec sa secrétaire, demandez à votre secrétaire de prendre note. So wichtig für euch alle da hinten. C'est important pour tous ceux au fond. Wenn irgendeiner Schwierigkeiten hat, das zu sehen, was ich hier vorne anzeichne, dann nimm deinen Stuhl einfach und komm hier noch weiter nach vorne. Si vous avez des difficultés au fond de voir ce qui se dessine, prenez votre chaise et venez ici. Il y a encore de la place ici. Denn egal, was heute passiert, Peu importe ce qui se passe aujourd'hui, wenn du das gesehen hast, was du jetzt gleich gesehen hast, si tu vois ce que tu vas voir dans un instant, wird dein Leben nicht mehr das sein, was es heute ist. ta vie ne pourra pas être la même chose que c'était hier. Ganz egal, ob du die Möglichkeit wahrnimmst oder nicht. Peu importe si tu réalises l'opportunité ou pas. Wenn du die Möglichkeit mit Forever wahrnimmst, wird sich in jedem Fall dein Leben verändern. Si tu prends l'opportunité de Forever, ta vie, en tout cas, va changer. Und selbst wenn du rausgehst und den Kopf schüttelst und sagst, nein, das werde ich nicht machen, Et même si tu sors et tu secoues la tête en disant « Non, je ne vais pas le faire », ça sera changé. das, was wir dir heute erzählen, wird dein ganzes Leben dich begleiten. Tout ce qu'on va dire aujourd'hui va t'accompagner pour le reste de ta vie. Alle geschäftlichen Möglichkeiten, alle Chancen, die man dir vorstellen wird, wirst du mit dieser vergleichen. Toute opportunité qu'on va te présenter, tu vas la comparer avec celle-ci. Du wirst im Vergleich immer wieder feststellen, dass das hier die bessere ist. Et tu vas voir en comparaison que celle-ci est la meilleure. Also wenn du es wissen willst, komm so nah wie möglich nach vorne, dass du wirklich alles mitbekommst. Donc si tu veux vraiment le savoir, approche, venez près, venez voir afin de pouvoir tout noter. Premièrement, premier pas, première étape. Das ganze Geheimnis dieses Geschäftes wird in 10 Minuten zu erklären. Das ganze Geheimnis dieses Geschäftes wird in 10 Minuten zu erklären. Tous les secrets de cette activité, on peut le décrire dans 10 minutes. Es ist das simpelste und einfachste Geschäft, was du je kennengelernt hast. C'est l'activité la plus simple dont tu as jamais fait connaissance. Aber schon Henry Ford, ein bekannter amerikanischer Unternehmer und mehrfacher Millionär, hat gesagt, Henry Ford, qui était multimillionnaire et un Américain de réussite, il a dit, wenn du etwas Großes aufbauen willst, musst du etwas Einfaches aufbauen. si tu veux monter quelque chose de grand, ça doit être simple. Denn nur wenn es einfach ist, kann es jeder nachmachen. Parce que seulement si c'est simple, tout le monde peut le copier. Und wir alle Premièrement, Das ganze Geheimnis dieses Geschäftes ist in 10 Minuten zu erklären. tous les secrets de cette activité, on peut le décrire dans 10 minutes. Es ist das simpelste und einfachste Geschäft, was du je kennengelernt hast. C'est l'activité la plus simple dont tu as jamais fait connaissance. Aber schon Henry Ford, ein bekannter amerikanischer Unternehmer und mehrfacher Millionär, hat gesagt, Henry Ford, qui était multimillionnaire et un Américain de réussite, il a dit, wenn du etwas Großes aufbauen willst, musst du etwas Einfaches aufbauen. si tu veux monter quelque chose de grand, ça doit être simple. Denn nur wenn es einfach ist, kann es jeder nachmachen. Parce que seulement si c'est simple, tout le monde peut le copier. Und wir alle haben schon festgestellt, dass wir mit unserer Händearbeit alleine nicht reich und erfolgreich werden können. Et chacun a découvert lui-même qu'avec seulement le travail de nos mains, on ne peut pas devenir riche. Ein Friseur, ein Handwerker hat die Möglichkeit, 24 Stunden am Tag maximal zu arbeiten und damit sein Geld zu verdienen. Un ouvrier, un coiffeur, danke. Un coiffeur n'a que 24 heures par jour pour travailler. Der Tag hat nur 24 Stunden. Votre journée n'a que 24 heures. Und du kannst nur für 24 Stunden dein Geld verdienen. Et c'est seulement pendant 24 heures où tu peux gagner ta vie. Und am nächsten Tag wieder von vorne beginnen. Et le lendemain, de la même manière. Mit Forever machen wir etwas Faszinierendes. Wir multiplizieren unsere Arbeitszeit. Avec Forever, on fait quelque chose de fantastique, on multiplie notre temps de travail.
Stell dir vor, du würdest 10 Stunden pro Woche in den Aufbau des Forever-Geschäftes investieren. Imagine investir 10 heures de ta semaine dans la constitution d'un groupe de Forever. Und wir helfen dir, eine Gruppe aufzubauen und eine zweite Person zu finden, die auch 10 Stunden pro Woche in dieses Geschäft investiert. Et nous t'aidons à monter ton groupe et à former la deuxième personne à investir aussi 10 heures de son temps dans cette activité. Du arbeitest 10 Stunden Tu travailles pendant 10 heures und einer aus deinem Team arbeitet 10 Stunden. et quelqu'un de ton équipe travaille aussi 10 heures. Und Forever bezahlt dich für 20 Stunden, obwohl du selber nur 10 Stunden arbeitest. Et Forever te paye pour 20 heures, même si toi tu n'as fait que 10 heures de travail. Das ist das System von Forever Products, die Arbeitszeit zu multiplizieren. C'est ça l'idée de Forever, de multiplier ton temps. Ah, tournée générale. Non, c'est pas qui paye la salle? Wenn eine dritte, eine vierte, eine fünfte Person mit dazu kommt, S'il y a une deuxième, une troisième, une cinquième personne qui vous rejoint, du arbeitest 10 Stunden und 5 Personen arbeiten auch 10 Stunden in Forever. tu travailles pendant 10 heures et 5 personnes travaillent aussi 10 heures pour Forever. Und du bekommst für die Arbeit aus 60 Stunden die Provision, obwohl du selber nur 10 Stunden gearbeitet hast. Et tu reçois les provisions pour 60 heures, même si tu n'as travaillé que pendant 10 heures. Okay, ich will es euch kurz aufzeigen. Je vais vous le noter brièvement. Und ich erwarte von allen denen, die wirklich ernsthaft in diesem Geschäft beginnen, J'attends de tous ceux qui sont vraiment motivés à démarrer avec Forever, dass du die nächsten 3 bis 5 Jahre nur das machst, was wir jetzt besprechen. de faire, je demande donc dans les 3 à 5 ans qui vont venir, de juste faire et seulement faire ce qu'on va maintenant discuter. Das Geheimnis ist, sich auf die Dinge zu konzentrieren, die mich erfolgreich machen und alles andere konsequent wegzulassen. Le secret est de se concentrer sur les activités qui vous font avancer et de laisser de côté toute autre chose. Das heißt, konzentriere dich nur auf das, was Erfolg bringt im Geschäft mit Forever. Concentre-toi rien que sur ce qui te donne le succès avec Forever. Das Geschäft mit Forever Products steht auf 2 Säulen. L'activité de Forever repose sur 2 piliers. Genauso wie wir auf 2 Beinen stehen. Comme nous sommes debout sur 2 pieds. Auf 2 Beinen steht man verhältnismäßig stabil. Sur deux jambes, on est relativement stable. Das eine Bein heißt, La première jambe s'appelle verkaufe tagtäglich die Produkte von Forever Products. Ich werde fragen, dann ist es auf Französisch. Vends quotidiennement des produits. Les produits de Forever, bien sûr. Das heißt, nutze jede Möglichkeit, die sich dir bietet, diese wunderbaren Produkte an andere Leute weiterzugeben. Utilise chaque opportunité de donner, de vendre les produits à d'autres personnes dans ton entourage. Das heißt, nutze jede Minute, die du hast, diese Produkte von Forever Products jemand anderem vorzustellen. Utilise chaque minute de ton temps pour présenter ces produits à une autre personne. Das ist das Standbein 1. C'est le premier pilier. Das zweite Bein, Le deuxième pilier, gewinne tagtäglich neue Menschen für das Geschäft in Forever. gagne chaque jour de nouvelles personnes pour ton activité. Parrainage ou sponsorisé, comment parrainage. Das heißt, erzähle jeden Tag neuen Leuten, dass es eine solche Geschäftsmöglichkeit gibt. Donc partage cette idée de Forever tous les jours avec des personnes de ton entourage. Nutze solche Meetings oder persönliche Gespräche, um ihnen zu zeigen, wie sieht diese Geschäftsmöglichkeit mit Forever aus. Utilise des réunions comme celle-ci pour partager cette information, comment fonctionne cette activité avec les personnes de ta connaissance. Beschäftige dich nur damit, Produkte zu verkaufen und neue Leute für dein Geschäft zu gewinnen. La seule chose qu'il faut faire, c'est vendre les produits et trouver de nouvelles personnes pour ton opportunité. 80% des Erfolges ist damit schon sicher. Ceci couvre 80% du succès. Aber es gibt einen Grund, warum die Stühle, auf denen wir sitzen, auf 4 Beinen stehen. Mais il y a une raison pourquoi les chaises sur lesquelles nous sommes assis ont 4 jambes. Denn auf 4 Beinen stehst du sicherer wie auf 2. Parce que sur 4 piliers, on repose mieux que sur 2. Ein Stuhl auf 4 Beinen sagt, man kann fast nicht mehr umfallen. Une chaise qui repose sur 4 pieds, on dit qu'elle ne peut plus tomber. Um Produkte verkaufen zu können und neue Leute für dein Geschäft gewinnen zu können, musst du Schritt 1 beachten. Pour pouvoir vendre des produits et pour pouvoir parrainer des personnes,
il faut respecter le premier pas. Mache jeden Tag Kontakte mit neuen Leuten. Fais tous les jours des contacts avec de nouvelles personnes. Nutze alle Menschen, die du kennst und alle Menschen, die näher als 1 Meter in deine Nähe kommen, dazu, ihnen zu sagen, dass es solche Produkte und eine solche Geschäftsmöglichkeit gibt. Profite de toute personne que tu connais et toute personne qui s'approche de moi de 1 mètre de chez toi, de lui parler de cette opportunité Forever. Das heißt, kontakte tagtäglich neue Leute. Contacte tous les jours de nouvelles personnes. Verkaufe tagtäglich so viel wie möglich Produkte von Forever. Vends tous les jours un maximum de produits de Forever. Erzähle tagtäglich neuen Leuten, dass es diese Geschäftsmöglichkeit gibt. On partage tous les jours à de nouvelles personnes l'information de Forever, l'opportunité de Forever. Und das 4. Bein, hole dir aus jedem Gespräch, was du führst, Empfehlungen für neue Leute. Et le 4e pilier, mais profite de chaque rencontre que tu fais, de trouver des recommandations, le bon conseil. Frage jeden, wen kennst du noch, der sich für solche Produkte oder für ein solches Geschäft interessieren kann. Männer können immer nur eine Sache gleichzeitig machen. Schreiben oder denken. Les hommes ne savent faire qu'une chose en même temps, écrire ou écouter. Das heißt, frage jeden Menschen nach Empfehlung, wen kennst du, der sich für die Produkte oder für das Geschäft interessiert. À toute personne que tu parles, demande la référence, demande qui est-ce que tu connais qui pourrait avoir un besoin de santé, qui pourrait avoir un besoin pour gagner de l'argent. Wen kennst du, der auch Geld verdienen möchte? Qui est-ce que tu connais qui veut aussi gagner de l'argent? Wen kennst du, der gesundheitliche Probleme hat? Qui est-ce que tu connais qui a des soucis de santé? Wer wäre begeistert, wenn er sein eigenes Auto fahren kann? Qui serait heureux d'avoir sa propre voiture? Wer möchte gerne aus seiner Wohnung in ein neues Haus ziehen? Qui veut déménager dans une plus belle maison? Das sind die Leute, die deine Empfehlungen bekommen. Ce sont les personnes qui deviendront tes recommandations. Wenn du Empfehlungen bekommst, kontaktest du die Leute. Si tu reçois des recommandations, établis le contact avec les nouveaux. Und diesen Kontakt kannst du dann wieder Produkte verkaufen, kannst sie ins Geschäft bringen und kannst dann empfehlen. Et à ce contact, tu peux vendre des produits, tu peux le parrainer ou tu peux demander d'avoir des recommandations. Das ist der erste Teil deines Geschäftes. Ça, c'est la première partie de ton activité. Einfach. Simple. Jeder kann es machen. Tout le monde peut le faire. Deuxièmement, ich gebe einen aus. War die Seite 1 und der Schritt 1 verständlich für jeden von euch? Est-ce que tout le monde a compris la page 1 et le premier pas? Natürlich ist es etwas Neues und etwas Ungewohntes erstmal. Bien sûr que c'est quelque chose de nouveau, un peu inhabituel. Aber du weißt, alles, was wir das erste Mal machen, ist immer eine gewisse Angst, ein gewisses Unwohlsein. Mais tu sais bien, toute chose qu'on fait pour la première fois, il y a un non-confort ou on n'est pas à l'aise pour le faire la première fois. Als wir das erste Mal ein Mädchen oder einen Jungen angesprochen haben. La première fois, on a parlé avec un jeune homme ou une jeune fille. Als wir das erste Mal jemanden zum Tanzen aufgefordert La première fois, on a demandé quelqu'un à danser. haben. Der erste Tag in der Schule. Le premier jour à l'école. Der erste Tag im neuen Job. Le premier jour au nouveau travail. Es ist immer ein komisches Gefühl im Bauch. Chaque fois, c'est une drôle de sensation dans le domaine de l'estomac. Aber wenn ich etwas zum zweiten oder zum dritten Mal gemacht habe, wird es schon leichter. Mais si je répète quelque chose la deuxième ou la troisième fois, ça devient déjà plus simple. Wenn ich etwas 5-mal gemacht habe, dann ist es schon fast Gewohnheit. Et si je l'ai fait 5 fois, ça devient déjà presque une habitude. Natürlich ist es für uns alle etwas Neues und war es auch für mich vor 12 Jahren etwas Neues. Bien sûr, pour chacun de nous, c'est quelque chose de nouveau. Et de même pour moi, il y a 12 ans, c'était quelque chose de nouveau. Niemals hätte ich mich getraut, vor 12 Jahren auch nur vor 5 Menschen den Mund aufzumachen und etwas zu erzählen. Il y a 12 ans, j'aurais jamais osé de parler devant 5 personnes. J'aurais jamais parlé devant une audience. Forever hat diese wunderbaren Produkte.
Forever a ses produits fantastiques. Forever zahlt uns unglaublich viel Geld. Forever nous paye des récompenses impressionnantes. Aber etwas, was mit Geld nicht zu bezahlen ist, ist die Chance, uns hier menschlich weiterzuentwickeln. Mais quelque chose qu'on ne peut pas payer avec de l'argent, c'est le développement personnel. Selbstsicherer zu werden. De devenir plus confiant, Mehr von uns selbst überzeugt zu sein. d'être plus rassuré de nous-mêmes, Sicher zu sein, dass wir wirklich alles schaffen können, was wir schaffen wollen. être sûr de pouvoir réaliser tout ce que nous voulons réaliser. Ich bin nicht mehr der Mensch, der ich vor 12 Jahren gewesen bin. Je ne suis plus la même personne que j'étais il y a 12 ans. Und wenn du beginnst, wirst du in 1, 2, 3 Jahren auch nicht mehr der sein, der du heute bist. Et si tu démarres, dans 2-3 ans, tu ne seras plus la même personne. Du wirst sicherer sein, du wirst mehr Ausstrahlung haben, du wirst souveräner sein. Tu vas avoir plus de confiance, tu vas mieux rayonner, tu vas... Selbstsicher, souveräner sein, mehr Ausstrahlung haben. Et plus souverain. Also es ist wirklich ein Prozess und eine Veränderung, die über Jahre. C'est un procédé, un processus qui dure des années. Wichtig ist aber etwas. Mais important, est le suivant. Ein erfolgreiches Geschäft mit Fire Emblem Products beginnt immer mit einer solchen Person. Le début, le démarrage, le vrai démarrage avec Forever, c'est toujours avec une personne comme celle-ci. Mit einer lachenden Person. Une personne souriante. Die Asiaten sagen, wenn du nicht lachen kannst, solltest du auch kein Geschäft eröffnen. En Asie, on dit, si tu ne sais pas sourire, ne démarre pas une activité commerciale. Wenn du das ganze Elend der Welt in dir trägst, belästige keine anderen. Si tu portes toute la misère de ce monde en toi, mais n'agace pas d'autres personnes dans ton entourage avec ça. Gerade wenn du anfängst, Leute zu kontakten und mit Leuten zu sprechen, Et surtout, lorsque tu commences à contacter d'autres personnes, dann ist es viel leichter, wenn du eine lachende Person bist. alors c'est beaucoup plus simple si tu es une personne souriante ou rayonnante. Denn Lachen oder Lächeln bricht das Eis und es ist viel schöner, ein Gespräch zu führen, als wenn die Mundwinkel nach unten. Sourire brise la glace plus vite que les lèvres qui redescendent vers le bas. Ich will dir einfach den ersten Teil, den ich aufgezeichnet habe, hier nochmal etwas verdeutlichen. Je vais mettre un peu plus en détail le premier parti, le premier pas dans cette image. Woraus das Geschäft besteht, habe ich dir auf der ersten Seite schon gezeigt. L'activité, je l'ai présentée sur la première page. Mach die nächsten 5 bis 10 Jahre Kontakte, verkaufe Produkte, sponsere neue Leute und hole dir Empfehlungen. Les 3 à 5 ans à venir, fais des contacts, vends des produits, parraine de nouvelles personnes et demande des recommandations. Wenn du das 2, 3, 4, 5 Jahre machst, hast du es geschafft und musst dir über finanzielle Dinge keine Gedanken mehr machen. Si tu le fais pendant 3 ou 5 ans, tu as réussi, tu n'as plus besoin de te faire des soucis financiers. Warum können die Personen mit Fire Emblem Products lachen? Pourquoi est-ce que les personnes qui travaillent avec Forever peuvent sourire? Wir nehmen diese Produkte, wir sind gesund, uns geht's gut. Nous prenons ces produits, on est en bonne forme, on est en bonne santé, on se sent bien. Wir arbeiten in einem Weltkonzern, der in der größten Wachstumsbranche, in der Gesundheitsbranche tätig ist. Nous travaillons dans un domaine qui constitue le secteur où il y a le plus de croissance au niveau mondial, c'est le secteur de la santé et du bien-être. Das heißt, wir haben einen sicheren Arbeitgeber und wir haben eine sichere Zukunft. Donc nous avons un employeur avec une sûreté, une stabilité, et on a un futur garanti. Der Gesundheitsmarkt wächst im zweistelligen Prozentbereich und der macht auch vor Marokko mit an. Le secteur de la santé a des croissances au niveau mondial avec des pourcentages de chiffres, donc là de 10% au niveau mondial. Et il ne va pas freiner, il ne va pas s'arrêter ce développement devant le Maroc. So, und wir lachen, weil wir die Produkte von Fire Emblem Products mit einem Rabatt von 30% einkaufen. Et nous avons le grand sourire parce que nous achetons les produits de Forever à haute qualité pour un rabais de moins 30%. Das heißt, auch wir freuen uns, wenn wir günstiger einkaufen können. Donc nous aussi, nous sommes contents lorsque nous pouvons acheter les produits au prix grossiste, donc moins cher. So, pass jetzt ganz genau nochmal 5 Minuten auf, dass du das Geschäft wirklich zu 100% verstanden hast. Donc attention, encore juste 5 minutes pour avoir tout compris. Du kannst dann danach noch weitere Schulungen von Forever besuchen. Après, tu es libre à participer à plein de formations Forever, Du musst es aber eigentlich nicht. mais tu n'en as pas besoin. Du kannst erstmal hochklettern bis in meine Position Tu peux tout simplement grimper dans ma position, und wenn du dann noch weiter willst, können wir uns nochmal zusammensetzen. et si tu veux continuer davantage, mais on va se mettre ensemble et on va en discuter. Ferme deine Position, gar nicht erklären. Oh genau, dann kannst du das kurz erklären.
Kann ich das? Ok, j'ai oublié de présenter sa situation. En fait, Rolf, il est double diamant, c'est-à-dire on devient diamant avec 25 managers en première génération, mais il a tout simplement fait le double. Il a 50 managers en première génération. Pour comparaison, j'en ai 4. Donc, il me manque encore 21 managers pour devenir diamant moi-même. Je suis tout prêt. Ich habe gesagt, mir fehlen nur noch 21 Manager bis dahin. Okay, du bist nah dran. Vielleicht die 3 Positionen im Marketingplan, kommen die auch noch? Oder? Genau. Ja, wobei, das ist noch nicht gesagt. Okay. Vielleicht noch zwischenrein, es gibt 3 wichtige Positionen im Marketingplan von Feuerwehr. Peut-être on va intercaler, il n'y a que 3 positions importantes dans le plan marketing. Der Marketingplan hat viel mehr Positionen, aber die 3 sind die wichtigsten. Le plan marketing a beaucoup plus de positions, mais ces 3 sont les plus importantes. Das sind die 3 Stufen, die ihr durchlaufen solltet, um ganz nach oben zu kommen. Ce sont les 3 étapes que vous devez parcourir pour venir tout en haut. Selbstverständlich wird man euch diesen Marketingplan ausführlich erklären. Bien sûr, il y aura toutes les explications sur le plan marketing avec tous les détails. Aber ich beschränke mich immer auf das Wesentliche, was ihr wirklich wissen solltet. Moi, je me concentre sur l'essentiel qu'il faut savoir pour réussir. Deshalb kriegt ihr einfach heute innerhalb von einer halben Stunde die Essenz aus dem, was ich in 12 Jahren gelernt habe. C'est pour ça que je me limite dans les 30 minutes à ce qui est le plus important, ce que j'ai appris pendant ces 12 ans. Die erste Position, die wichtig ist, ist die des Assistant Supervisors. La première position importante, c'est l'animateur adjoint. Diese Position ermöglicht dir überhaupt in das Geschäft mit Feuerwehr Products richtig einzusteigen und eine Gruppe aufzubauen. Cette position permet le vrai démarrage avec Foraver. Ça te permet de parrainer d'autres personnes et de monter une équipe. Dann gibt es einige Zwischenstufen. Il y a quelques positions intermédiaires. Die nächste wichtige ist die Position des Managers. La prochaine importante, c'est celle du manager. Hat jemand die Managerposition erreicht, hat er seine Grundausbildung bei Feuerwehr abgeschlossen. Si quelqu'un devient manager, il a terminé sa formation de base chez Foraver. Und Feuerwehr gibt ihm die Möglichkeit, ein internationales Geschäft aufzubauen. Et Foraver lui permet de monter une activité internationale. Des Weiteren hat der Manager den höchsten Differenzbonus auf seine Neueinsteiger, also alle Leute, die neu in sein Team kommen. Comme manager, vous avez la différence la plus grande par rapport aux nouveaux qui démarrent. C'est là où vous avez les 18% de retour de commission. Und die dritte Stufe ist die Position des Diamond Managers. Et la troisième position importante, c'est le diamant. Vielleicht noch zwischenrein, es gibt 3 wichtige Positionen im Marketingplan von Feuerwehr. Peut-être on va intercaler, il n'y a que 3 positions importantes dans le plan marketing. Der Marketingplan hat viel mehr Positionen, aber die 3 sind die wichtigsten. Le plan marketing a beaucoup plus de positions, mais ces 3 sont les plus importantes. Das sind die 3 Stufen, die ihr durchlaufen solltet, um ganz nach oben zu kommen. Ce sont les 3 étapes que vous devez parcourir pour venir tout en haut. Selbstverständlich wird man euch diesen Marketingplan ausführlich erklären. Bien sûr, il y aura toutes les explications sur le plan marketing avec tous les détails. Aber ich beschränke mich immer auf das Wesentliche, was ihr wirklich wissen solltet. Moi, je me concentre sur l'essentiel qu'il faut savoir pour réussir. Deshalb kriegt ihr einfach heute innerhalb von einer halben Stunde die Essenz aus dem, was ich in 12 Jahren gelernt habe. C'est pour ça que je me limite dans les 30 minutes à ce qui est le plus important, ce que j'ai appris pendant ces 12 ans. Die erste Position, die wichtig ist, ist die des Assistant Supervisors. La première position importante, c'est l'animateur adjoint. Diese Position ermöglicht dir überhaupt in das Geschäft mit Feuerwehr Products richtig einzusteigen und eine Gruppe aufzubauen. Cette position permet le vrai démarrage avec Foraver. Ça te permet de parrainer d'autres personnes et de monter une équipe. Dann gibt es einige Zwischenstufen. Il y a quelques positions intermédiaires. Die nächste wichtige ist die Position des Managers. La prochaine importante, c'est celle du manager. Hat jemand die Managerposition erreicht, hat er seine Grundausbildung bei Feuerwehr abgeschlossen. Si quelqu'un devient manager, il a terminé sa formation de base chez Foraver. Und Feuerwehr gibt ihm die Möglichkeit, ein internationales Geschäft aufzubauen. Et Foraver lui permet de monter une activité internationale. Des Weiteren hat der Manager den höchsten Differenzbonus auf seine Neueinsteiger, also alle Leute, die neu in sein Team kommen. Comme manager, vous avez la différence la plus grande par rapport aux nouveaux qui démarrent.
C'est là où vous avez les 18% de retour de commission. Und die dritte Stufe ist die Position des Diamond Managers. Et la troisième position importante, c'est le diamant, la position du diamant. 25 Erstlinienmanager, also 25 in der ersten Linie. 25 managers en première génération. 25 Personen, die du selbst ins Geschäft gebracht hast und die die Managerposition erreicht. 25 personnes que tu as recrutées toi-même, que tu as parrainées toi-même et que tu as assisté à devenir manager. Hast du die Diamond Manager Position erreicht, bist du in der höchstmöglichen Bonusstufe. Si tu es diamant, tu es dans la position bonus la plus élevée possible. Du hast ein monatliches Einkommen ab 50.000 Euro aufwärts. Ton salaire sera à peu près 500 000 dirhams par mois. Und wenn man sich ein bisschen einschränkt, kommt man damit ganz gut über die Runden. Et si on se limite d'un tout petit peu, on arrive à bien vivre. Ja. Il y a au moins un qui l'a compris. Du erinnerst dich an diese 4 Stufen. Tu te rappelles les 4 piliers? Mach tagtäglich Kontakte, verkaufe tagtäglich Produkte. Fais chaque jour des contacts, vends chaque jour des produits. Das heißt, dein Geschäft fängt jetzt an. Maintenant, ton activité commence à démarrer. Du machst Kontakte und verkaufst Produkte. Tu fais des contacts, tu vends des produits. Das heißt, du bekommst sogenannte Kunden. C'est-à-dire des clients se développent autour de toi. Schau, dass deine Kunden genauso sind wie du selbst. Regarde ou assure que les clients sont exactement comme toi-même. Dass es lachende und positive Menschen sind. Veille à ce que ce soit des personnes souriantes, des personnes positives. Es gibt so viele Menschen hier in Marokko, halte ich nicht mit denen auf, die nicht wollen. Il y a beaucoup de personnes au Maroc, donc ne perds pas ton temps avec ceux qui ne veulent pas. Versuch nicht zu argumentieren, versuch nicht irgendjemanden ins Boot zu holen, der eigentlich nicht möchte. N'essaie pas d'argumenter, n'essaie pas de ramener quelqu'un sur les chemins qui ne veut pas vraiment. Forever Living Products wird in Marokko wachsen. Forever va grandir, va pousser au Maroc. Wir werden Einkommensmillionäre hier haben. On va avoir des millionnaires de revenus, donc des personnes qui ont un revenu millionnaire. Wir werden viele Ärzte und Professoren haben, die sich für diese Produkte interessieren und hier zu Forever mit dazukommen. On aura plein de docteurs, on aura plein de professeurs qui vont nous rejoindre. Das heißt, ob ein neuer jetzt einsteigt oder in einem halben Jahr oder in einem Jahr, ist eigentlich egal. Si un nouveau démarre aujourd'hui ou dans 6 mois ou dans 2 ans, ce n'est pas important. Nur die, die jetzt einsteigen, haben natürlich den Vorteil, dass sie als Erste oben ankommen. Mais ceux qui démarrent maintenant, mais ils ont la garantie d'arriver en premier lieu. Aber wenn ich jetzt andere Länder nehme, wie Rumänien, wie Ungarn und alle anderen Länder, die bisher eröffnet haben, Mais si je compare avec d'autres pays comme la Roumanie ou plein d'autres qui ont déjà démarré, ich glaube, früher oder später kriegen wir jeden für dieses Geschäft. je pense que tôt ou tard, on va gagner chaque personne individuelle pour cette activité. Jeder intelligente Mensch ist daran interessiert, seine Gesundheit zu erhalten oder zu verbessern. Chaque personne un peu intelligente est motivée à préserver sa santé, à se sentir mieux. Wir leben in einer Wirtschaftsnation, wir müssen Geld verdienen, um unsere Rechnungen und unser Lebensunterhalt zu bezahlen. On vit dans une nation économique, on doit gagner de l'argent pour payer nos factures, pour assurer notre vie. Und hier kommt ein System, mit dem ich gutes Geld verdienen kann, aber trotzdem genügend Zeit habe, mein Leben mit meiner Familie, mit meinen Freunden zu genießen. Donc ici vient un système qui permet de gagner un bon argent et d'un autre côté avoir du temps libre pour passer avec sa famille ou avec ses amis ou ses loisirs. Viele Leute sind fasziniert, wenn ich erzähle, dass ich im Schnitt 350.000 Euro im Monat verdiene. Beaucoup de personnes sont passionnées lorsqu'il dit qu'il gagne 350 000 € par mois. Aber interessant ist vielleicht, dass ich dafür nicht mehr arbeiten muss. Mais ce qui est intéressant, ou ce qui fait la différence, c'est qu'il n'a plus besoin de travailler pour les avoir. Dass ich keine Verantwortung für Mitarbeiter habe. Il n'a pas de responsabilité pour les employés. Dass ich keinen einzigen Angestellten habe. Il n'a pas un seul employé. Dass ich keine Kosten habe. Il n'a pas de frais. Und dass ich trotzdem dieses Geld in dieser Größenordnung verdiene. Et que je gagne quand même de l'argent dans cet ordre de grandeur. Es gibt viele Leute, die viel Geld verdienen. Il y a beaucoup de gens sur cette terre qui gagnent beaucoup d'argent. Die vielleicht ihren 50. Geburtstag gar nicht mehr erleben, weil sie vorher schon ihre Herzinfarkte hatten. Mais qui peut-être ne voient pas leur 50e anniversaire parce qu'ils ont eu leur crise cardiaque avant. Leute, die für ihr Geld viel arbeiten müssen. Des gens qui doivent travailler dur pour avoir leur salaire. Die extrem hohe Verantwortung haben. Qui ont des responsabilités énormes. Bei Forever Living Products ist das ganz anders. Chez Forever, c'est différent. Ich arbeite teilweise 1-2 Tage die Woche.
Je travaille entre autres 2-3 jours par semaine, teilweise 1-2 Tage im Monat, parfois 1 ou 2 jours par mois, teilweise 1-2 Tage im Jahr parfois 1-2 jours par année, und manchmal lasse ich die auch ausfallen. mais parfois je ne les travaille pas. Jeder von euch, der in diesem Geschäft beginnt, sollte selbst die Produkte als erster probieren. Chacun de vous qui travaille avec Foraver doit d'abord découvrir les produits pour lui-même. Und dann anfangen, die Produkte mit anderen Menschen zu teilen. Et ensuite, partager les produits dans votre entourage avec d'autres personnes. Jeder von uns sollte nach einer gewissen Zeit, und das wäre die erste Aufgabe, wenn du heute die Entscheidung triffst zu starten, innerhalb der nächsten 14 Tage bis 3 Wochen 15 bis 20 Kunden zu haben. Donc développe dans les semaines à venir 15 à 20 clients dans ton entourage. Ich habe das hingeschrieben. Client. Oh, klasse. Er macht noch ein S drauf. Il gagne tant d'argent, il ne sait même pas que client prend un S. Bis 20 Menschen, die spätestens nach 4 Wochen, nachdem du gestartet hast, diese Produkte testen und probieren. 15 à 20 personnes qui, une fois que tu leur as parlé de ces produits, vont les tester, vont voir les vertus. Und dann guckst du, wer in deinem Kundenkreis die besten Voraussetzungen auch für dieses Geschäft hat. Et ensuite, regarde qui dans ton entourage des clients a le meilleur potentiel pour faire la même chose que toi. Wer ist auch eine lachende Person, so wie du? Qui est souriant comme toi? Wer ist auch ein begeisternder Mensch? Qui est aussi motivé comme toi? Wer hat gute Ergebnisse mit den Produkten? Qui a de bons résultats avec les produits? Und wer kennt viele Menschen? Et qui connaît beaucoup de personnes? Und vielleicht entscheidest du dich für ihn. Et peut-être tu décides pour lui. Und jetzt fangen wir an, dein Geschäft wirklich professionell aufzubauen. Et maintenant, commençons à monter ton activité de manière professionnelle. Denn mit Kunden kannst du ein gewisses Geld verdienen. Also, avec des clients, tu peux gagner un certain revenu. Aber was wir aufbauen wollen, ist ein sogenanntes passives Einkommen. Mais ce que nous avons comme but, c'est un revenu passif. Ein Einkommen, das auch dann noch fließt, wenn du nichts mehr arbeitest. Un revenu qui continue à couler, même si toi tu ne travailles pas. Vielleicht willst du dich nach 3-4 Jahren zurückziehen und dein Geschäft soll trotzdem weiterlaufen. Peut-être au bout de 3-4 ans, tu veux te retirer, mais tu veux que ton revenu continue à couler. Die Preise für die Produkte bei Forever Products sind nur die Grundlage für unsere Provisionen. Les prix chez Foraver ne sont que la base pour nos provisions. Deshalb mach dir nie Gedanken darüber, was diese Produkte kosten. C'est pour ça, ne te fais jamais de soucis quel est le prix des produits. Je teurer sie sind, umso höher deine Provision. Le plus cher qu'ils sont, le plus de provisions que tu touches. Denn das Geschäft mit Forever Products gibt dir die Möglichkeit, die Produkte günstiger einzukaufen. Parce que l'activité de Foraver te permet d'avoir accès aux produits à meilleur prix. Du kannst die Produkte kostenlos bekommen. Tu peux avoir les produits gratuitement. Und du kannst mit dem Geschäft noch Geld verdienen. Et tu peux gagner de l'argent avec cette activité. Und das schauen wir uns in 2 Minuten noch an. Alors regardons dans 2 minutes comment on le fait. Du hast dich für diese Person entschieden, weil sie optimale Voraussetzungen hat. Tu t'es décidé pour cette personne parce qu'elle a des conditions optimales. Und du fragst sie, willst du die Produkte von Forever, die du schon verwendest, günstiger einkaufen? Et tu poses la question, tu utilises déjà ces produits, est-ce que tu veux les avoir meilleur marché? Kannst du das schreiben, günstiger? Französisch? Mhm. Das weiß ich jetzt nicht. Moins cher. Weniger teuer. Billiger gibt es nicht im Französischen. Mon cher. Was wird er sagen? Ja, was muss ich dafür tun? Il va dire oui, mais qu'est-ce que je dois faire? Lass dich registrieren bei Forever. Registre-toi chez Foraver, Mach deine erste Produktbestellung fais ta première commande produit und bekomm deine Forever Kundennummer. et reçois ton agrément distributeur. Das heißt, du hast deinen Kunden geholfen, die Produkte von Forever günstiger zu bekommen, dadurch, dass sie sich registrieren lassen. Donc tu permets aux clients de Foraver d'avoir ces produits meilleur marché parce qu'ils se laissent registrer, parce qu'ils commandent les produits lui-même. Jetzt hast du einen registrierten Kunden, der selber bei Forever Products einkaufen kann und du musst dich eigentlich nicht mehr so richtig um ihn kümmern. Maintenant tu as un client qui peut se procurer les produits lui-même et tu n'as pas vraiment besoin de t'occuper de lui et de ses commandes.
Für jeden Einkauf, den er oder sie macht, bekommst du eine gewisse Provision. Pour chaque commande que lui il réalise auprès de Forever, tu touches de Forever une petite provision. Und nur deshalb, weil du ihm oder ihr geholfen hast, die Produkte günstiger einzukaufen. Et seulement parce que tu l'as assisté à avoir les produits meilleur marché. Du willst aber keinen Kunden, sondern du willst einen aktiven Partner für dein Geschäft. Tu ne recherches pas un client, mais tu recherches un partenaire actif pour ton activité. Das heißt, frag diese Person nach einigen Tagen, ob sie die Produkte kostenlos haben möchte. Au bout de quelques jours, pose la question, est-ce que tu veux avoir les produits gratuitement? Und ich glaube, das ist für euch ganz wichtig. Et ça, c'est le message très important pour vous. Denn genau über diesen Weg haben wir zum Beispiel Rumänien und Ungarn aufgebaut. C'est le chemin par lequel nous avons monté la Roumanie et la Hongrie. Im Verhältnis zu dem Einkommen der Ungarn sind die Produkte von Forever Products verhältnismäßig teuer. Par rapport aux revenus en Hongrie, les produits sont relativement chers. Aber durch dieses System sind sie für jeden erschwinglich geworden. Mais par ce système, tout le monde a trouvé accès aux produits. Jeder konnte an diesem System mit teilhaben. Chaque personne a pu participer à ce système. Jetzt musst du dir hinschreiben, kostenlos. Gratuit, hier der rote. Genau. Wie kannst du die Produkte von Forever kostenlos für dich haben? Comment est-ce que tu peux avoir les produits de Forever gratuitement? Mach genau dasselbe wie ich. Fais la même chose que moi. Mach Kontakte und fang an, Produkte zu verkaufen. Fais des contacts, établis des contacts et vends des produits. Forever Living Products ist ein Teamgeschäft. Forever est une activité d'équipe. Das heißt, wir helfen dir mit, dieses Geschäft aufzubauen. Nous t'aidons à monter cette activité. Jeder, für den wir uns entscheiden, bekommt 100% Unterstützung. Chacun qui se décide pour cette activité reçoit 100% de support. Und alles, was ich hier aufzeichne, machen wir mit dir zusammen. Et tout ce qu'on documente ici, on le fait ensemble. Wie kann er jetzt seine Produkte kostenlos haben? Comment est-ce qu'il peut avoir ces produits gratuitement? Ganz einfach, ich sage zu der Person, du lade doch einmal oder lade einfach mal ein paar Personen ein, die auch an diesen Produkten interessiert sind. Je lui dis, tiens, invite quelques personnes qui eux aussi sont intéressées à ces produits. Lade ein paar Leute ein, die interessiert sind, gesund zu leben, besser zu leben. Invite quelques personnes qui veulent vivre mieux, qui veulent se sentir mieux. Lade ein paar Leute ein oder bring sie mit zu einem Meeting, Leute, die auch Geld verdienen wollen oder Geld verdienen müssen. Invite quelques personnes qui viennent à une réunion, qui veulent se sentir mieux ou qui veulent gagner un peu d'argent. Wenn er auch 15 bis 20 Kunden hat, genau wie du, Si lui, il a comme toi 15 à 20 clients, dann verdient er oder sie so viel Geld, dass er seine Produkte von Forever Products kostenlos hat. alors il gagne par la vente des produits tant d'argent qu'il peut se payer de sa propre consommation, il a ses produits gratuitement. Das heißt, er verdient so viel an Provisionen, dass er sich seine Produkte für sich und seine Familie selber kauft. Donc la provision sur ses ventes lui permet d'acheter les produits pour lui et sa famille. Was habe ich mit ihm, vielleicht einem Freund von mir, gemacht? Qu'est-ce que j'ai fait avec lui, peut-être un ami? Ich habe ihm gezeigt, dass es diese Produkte gibt. Je lui ai montré que ces produits existent. Ich habe ihm die Möglichkeit gegeben, die Produkte kennenzulernen und auszuprobieren. Je lui ai montré comment découvrir les produits et les tester. Er war begeistert. Ich habe ihm eine Möglichkeit gegeben, die Produkte günstiger einzukaufen. Il était passionné, il a trouvé un moyen de se procurer les produits meilleur marché. Also ich habe dir geholfen, Geld zu sparen. Je t'ai aidé à épargner de l'argent. Und ich habe dir gezeigt, wie du mit ein bisschen Aktivität so viel Geld verdienen kannst, dass du die Produkte für dich selber kostenlos Et je lui ai montré comment, avec un peu d'activité, il a trouvé assez de revenus pour se payer les produits lui-même. Jetzt weißt du auch, dass das Geschäft und die Produkte funktionieren. Maintenant, tu sais aussi que les produits et l'activité de Forever fonctionnent. Und wenn du wirklich geeignet bist, dann werden wir dich jetzt fragen, ob du mit Forever anfangen willst, richtig Geld zu verdienen. Et si maintenant tu es motivé, on va te poser la question, est-ce que tu veux vraiment gagner de l'argent avec Forever? Und wenn du sagst, ja, das möchte ich, Et si tu dis oui, je veux, dann werden wir dich einladen auf ein Meeting. alors on va t'inviter à une réunion, ou une réunion. Wir werden dir viele Testimonials zeigen, das heißt viele Menschen, die mit Forever Living Products Geld verdienen und sehr erfolgreich geworden sind. On va te montrer plein de personnes qui vont faire leur témoignage, qui vont dire comment ils ont démarré avec Forever et qu'ils ont gagné de l'argent. Wir geben dir die Möglichkeit, mit diesen Leuten zu sprechen On va te donner la possibilité de parler avec ces gens und deine eigene Karriere innerhalb von Forever Living Products aufzubauen. et de monter ta propre carrière avec Forever. Kannst du jetzt hier hinschreiben, Geld verdienen? Ja. Ah, die Rahmen. Money, money, money. So,
Wie kann diese Person jetzt anfangen, Geld zu verdienen? Alors comment est-ce que cette personne peut maintenant commencer à gagner de l'argent? Indem sie ihrerseits eine Person fragt, ob sie die Produkte günstiger haben möchte und sich einschreibt. Il fait de même, il demande dans sa clientèle, est-ce que tu veux découvrir, est-ce que tu veux avoir les produits meilleur marché, est-ce que tu veux les avoir, est-ce que tu veux gagner de l'argent? Wenn ein Kunde zum Vertriebspartner wird, musst du immer gucken, dass du ihn durch einen neuen Kunden ersetzt. Si un client devient un partenaire d'activité, tu dois le remplacer avec un nouveau client. Du brauchst zu jeder Zeit 15 bis 20 Menschen, die gerade die Produkte testen. Veille à ce que tu aies chaque moment 15 à 20 clients qui découvrent et qui testent les produits. Und es spricht nichts dagegen, dass du die Möglichkeit hast, auch diese Person in deine Downline mitzunehmen. Et rien ne t'empêche d'amener cette personne dans ton équipe. Oder diese. Ou l'autre. Und auf diese Art und Weise baut sich ein produktverbrauchendes, produktverkaufendes System auf. Et c'est de telle manière où un réseau de consommateurs se constitue. Jeder Mensch, der hier mit dabei ist, verbraucht selber Produkte, Chaque personne qui participe utilise les produits lui-même, gibt ein paar Produkte an ein paar Menschen weiter partage quelques produits dans son entourage und bringt vielleicht die eine oder andere Person mit ins Geschäft. et ramène l'une ou l'autre personne dans l'activité. Da müssen wir uns eigentlich nur noch anschauen, wie deine Zukunft aussieht, wenn du das, was ich dir jetzt gezeigt habe, die nächsten 2 bis 3 Jahre machst. Alors il reste juste à regarder quel sera ton futur si tu fais ce qu'on vient de voir pendant 3 ou 5 ans. Viele Leute geben viel Geld dafür aus, um in die Zukunft schauen zu können, und ich kann dir genau zeigen, wie deine Zukunft aussieht. Il y a beaucoup de gens qui dépensent plein d'argent pour visualiser le futur et moi je peux te le montrer clairement. Da müssen wir uns eigentlich nur noch anschauen, wie deine Zukunft aussieht, wenn du das, was ich dir jetzt gezeigt habe, die nächsten 2 bis 3 Jahre machst. Alors il reste juste à regarder quel sera ton futur si tu fais ce qu'on vient de voir pendant 3 ou 5 ans. Viele Leute geben viel Geld dafür aus, um in die Zukunft schauen zu können, und ich kann dir genau zeigen, wie deine Zukunft aussieht. Il y a beaucoup de gens qui dépensent plein d'argent pour visualiser le futur et moi je peux te le montrer clairement. Wir sind im größten Wachstumsmarkt der Zukunft, Gesundheit und Ernährung. Nous sommes dans le marché le plus grand dans le domaine nutrition et santé. Dieser Markt hat im Jahr 2008 etwa diese Größe. Ce marché, il a actuellement, donc l'année 2008, cette taille à peu près. Und du triffst heute die Entscheidung, ein Teil dieses Marktes zu sein. Et tu décides aujourd'hui si tu vas faire partie de ce marché. Du fängst an, ein paar Produkte selber zu verwenden. Tu utilises quelques produits toi-même. Du empfiehlst ein paar Produkte an andere Leute weiter. Tu recommandes quelques produits dans ton entourage. Und du bringst vielleicht pro Monat eine neue Person in dein Geschäft. Et tu ramènes peut-être une nouvelle personne par mois dans ton activité. Am Ende des Jahres hast du dir von diesem Markt vielleicht ein so großes Stück abgeschnitten. À la fin de l'année, peut-être cette tranche, cette part du gâteau, elle tient. Du wirst einige Dirham im Monat dazu verdienen. Tu vas ajouter quelques dirhams par mois à ton salaire. Du weißt, dass die Produkte funktionieren. Tu sais que les produits fonctionnent. Und du weißt, dass dein Geschäft auch für dich funktioniert. Et tu sais que cette activité fonctionne aussi pour toi. Und ich sage dir, fang nicht an, wenn du nicht bereit bist, mindestens 3 bis 5 Jahre dabei zu bleiben. Et je te dis, ne démarre même pas si tu n'es pas prêt à t'investir pendant 3 ou 5 ans. Denn dieser Markt wächst und wächst jedes Jahr. Parce que ce marché, il s'agrandit année après année. Wenn er so weiter wächst wie bisher, wird er im Jahr 2009 etwa diese Größe haben. S'il continue à s'accroître comme dans le passé, il aura à peu près cette taille en 2009. Du sollst nicht anders arbeiten und nicht mehr arbeiten, als du es jetzt machst. Tu n'auras pas besoin de travailler plus ou différemment que tu le fais actuellement. Verwende weiter die Produkte, Tu continues à utiliser les produits, kontakte weiter neue Leute continue à contacter des gens und baue dein Geschäft einfach in einem ganz normalen Rhythmus weiter auf. et continue à un rythme très stable de monter ton activité. Am Ende des Jahres 2009 À la fin de l'année 2009, sieht dein Geschäft so aus. ton activité va se constituer de telle manière. Natürlich ist es größer geworden, weil mehr Leute mit dazugekommen Bien sûr, c'est devenu plus grand parce qu'il y a eu plus de gens qui t'ont rejoint. sind.
Das Interesse in Marokko ist größer geworden, weil es schon viele Leute gibt in Fire Emblem Products, die Geld verdienen und mehr der Bekanntheitsgrad von Fire Emblem Products steigt. L'intérêt au Maroc est là parce qu'il y a déjà eu plein de gens avec Forever qui ont eu de la réussite. Du bist aber noch nicht mal 2 Jahre mit dabei. Mais tu n'es même pas encore 2 ans dans l'activité. Dein Einkommen wird sich von 2008 auf 2009 zumindest verdoppelt haben. Ton salaire va au moins doubler entre 2008 et 2009. Und ich habe dir aber gesagt, bleib 3 bis 5 Jahre mit dabei. Mais j'ai dit, reste 3 à 5 ans. Denn wenn du 3 bis 5 Jahre mit dabei bleibst, Si tu restes pendant 3 à 5 ans, wirst du nie mehr aufhören. tu ne vas plus jamais arrêter. Denn wir sind jetzt im Jahr 2010. Parce que maintenant, nous sommes dans l'année 2010. Du machst genau das, was du 2008 begonnen hast. Tu continues à faire ce que tu as fait en 2008. Der Markt wächst und der Bekanntheitsgrad wächst. Le marché commence à devenir plus grand et le taux d'être connu augmente. Spätestens am Ende des Jahres 2010 wirst du möglicherweise aus dem Beruf, den du heute machst, aussteigen. Probablement vers 2010, tu vas arrêter ce que tu travailles actuellement. Vielleicht hast du aber auch mit deinem Partner oder deiner Partnerin zusammen heute begonnen. Peut-être tu as démarré avec ton époux ou ton épouse aujourd'hui. Und einer wird noch in seinem Job bleiben und der andere geht in die Hauptberuflichkeit mit Fire Emblem. Et l'un continue à faire son activité principale et l'autre travaille plein temps avec Forever. Jeder von euch kann sich vorstellen, was im Jahr 2011 passiert. Chacun peut imaginer ce qui va se passer en 2011, Wie es im Jahr 2012 für dich aussehen wird. en 2012, quelle sera ton activité en 2012. Und dann bist du 1, 2, 3, 4, 5 Jahre mit dabei. Et ça c'est au bout de 5 ans que tu travailles avec Forever. Da wirst du mehr haben als das, was du dir jetzt überhaupt vorstellen Tu auras plus que ce que tu peux imaginer aujourd'hui. kannst. Einkommen in diesen Größenordnungen, wie du sie heute gehört hast, werden für dich schon greifbarer und vorstellbar. Dans 5 ans, des revenus, comme on vient d'en parler, sera beaucoup plus réaliste dans 5 ans. Ganz sicher wird dein Leben da anders aussehen wie heute. Ta vie sera différente que celle d'aujourd'hui. Ganz sicher bist du den Zielen, die du heute hast, viel näher gekommen und sie erscheinen dir viel realistischer als das, was du dir heute vorstellst. Certainement, tu seras beaucoup plus proche de tes buts que tu vois aujourd'hui, mais que tu ne peux pas imaginer aujourd'hui. Du wirst ein großes Team aufgebaut haben, Tu auras monté une grande équipe, du wirst viele Freunde gefunden haben in Fire, tu auras trouvé beaucoup d'amis, du wirst viel Spaß dabei haben tu vas t'amuser en le faisant, und du wirst zurückdenken an den Tag wahrscheinlich heute. et tu vas te rappeler peut-être la journée d'aujourd'hui. Du wirst dann wahrscheinlich die Entscheidung treffen oder sagen, dass das vielleicht die beste Entscheidung war, die du jemals in deinem Leben getroffen hast. Et tu vas certainement dire que c'était la meilleure décision que tu as jamais prise dans ta vie. Ich sage das deshalb, weil es mir genauso gegangen ist. Je l'ai dit parce que je l'ai vécu comme ça. Ich weiß nicht, wie du dich entscheiden wirst. Je ne sais pas comment tu vas te décider aujourd'hui. Ich weiß auch nicht, was in deinem Leben in den nächsten 5 Jahren passieren wird. Je ne sais pas ce qui va se passer dans les 5 ans à venir. Aber wenn du genau das machst, was ich die letzten 12 Jahre gemacht habe, Mais si tu fais exactement la même chose que moi j'ai fait pendant 12 ans, und ich habe dir das gerade aufgezeichnet, was ich die letzten 12 Jahre gemacht habe, et je viens de documenter ce que j'ai fait pendant 12 ans, wenn du dich auf das konzentrierst und mit dabei bleibst, si tu te concentres sur ces 4 piliers et tu restes avec Forever, dann musst du zwangsläufig viel schneller, viel erfolgreicher werden, als ich es geworden bin. alors c'est indiscutable que tu seras beaucoup plus rapide et tu auras beaucoup plus de succès que moi-même. Denn das, was ich vor 12 Jahren kennengelernt habe oder wusste, ist natürlich bei weitem nicht das, was ich heute weiß. Parce que ce que moi je savais il y a 12 ans est loin de ce que je sais aujourd'hui. Ich glaube, das war eine ganze Menge. Je pense que c'est énormément beaucoup. Ich bedanke mich ganz herzlich für die Aufmerksamkeit Je vous remercie beaucoup pour votre attention und wünsche euch ganz, ganz viel Glück, ganz, ganz viel Gesundheit und viel Erfolg. et je vous souhaite beaucoup de succès, beaucoup de santé et arrivez bien avec Forever. Alles Gute. Tu as assez travaillé pour aujourd'hui. Ja. Darf ich noch die letzte Frage, vielleicht noch 2, 3 Fragen? Ja, ich denke, die Leute werden wahrscheinlich nach Hause machen. Est-ce que Rolf doit partir? Est-ce qu'il y a peut-être 2, 3 dernières questions avant qu'il reprenne la route? Une question. Une question. Oussama. Oui, j'aurais aimé lui demander à combien de personnes il a parlé, ou il a présenté l'opportunité durant les 3, 4, 5 ans.
An wie vielen Leuten hast du persönlich die Idee vorgestellt? En moyenne, une estimation. Also bestimmt 1000 Personen. Certainement 1000 personnes. C'est tout. Das alles? C'est tout. Dans 5 ans. In den 5 Jahren. Ja. Vielleicht kannst du ein paar Sätze zum Schnitt Sagst sagen. du vielleicht das Mikrofon? Ja, zum Schnitt, wie viele anfangen. Okay, okay. Je lui repose une autre question. Non, je veux ajouter quelque chose. Gut, wichtig ist vielleicht, dass ich begonnen habe und wenn ich mit 10 Leuten gesprochen habe, dann hat einer angefangen. Comprenez que lorsque j'ai démarré, j'ai parlé avec 10 personnes, il y avait peut-être une qui a démarré. Und dann habe ich geübt. Et je me suis entraîné. Und wenn ich heute mit 10 Leuten spreche, dann fangen 9 an. Et si je parle aujourd'hui avec 10 personnes, il y en a 9 qui démarrent. Aber dazwischen lagen 12 Jahre des Übens und Lernens und Absagen bekommen. Und also leicht ist es nicht. Entre les deux, il y avait 12 ans d'entraînement, donc ce n'était jamais simple. Ich habe aber selber nur 400 Personen ins Geschäft gebracht. Mais personnellement, j'ai ramené 400 personnes dans l'activité. Und aus diesen 400 sind über 3 Millionen Menschen. Et de ces 400 personnes sont devenues les 3 millions. Haben wir noch eine Frage? Est-ce qu'il y a une autre question? Alors, je voulais savoir, est-ce que après 12 ans, elles vont toujours de la même manière qu'il y a 12 ans? Nach 12 Jahren verkaufst du noch immer auf die gleiche Art und Weise wie am Anfang? Also das, was ich euch jetzt vorgestellt habe, ist die Erfahrung, die ich über die letzten 12 Jahre gesammelt habe. Ce que je vous ai présenté, c'est ce que j'ai découvert moi-même sur les 12 ans. Am Anfang wusste ich das alles überhaupt. Au départ, ceci ne m'était pas clair dans ma tête. Das heißt, ich habe es viel zu kompliziert und viel zu umständlich. Je l'ai fait beaucoup trop compliqué. Als ich dann draufgekommen bin, wie es einfacher geht, Lorsque j'ai compris comment on peut le simplifier, habe ich meine Arbeitsweise umgestellt und bin damit so erfolgreich geworden. j'ai affûté ma méthode de travail et j'ai eu ma réussite. Und das, was ich euch heute vorgestellt habe, ist wirklich die Essenz aus 12 Jahren Lernen in diesem Geschäft. Et ce que je vous ai montré aujourd'hui, c'est l'essence des 12 ans. Das ist das erfolgreichste System bei Forever Products weltweit. C'est ça le système de réussite le plus efficace à travers le monde de Forever. Das hat den größten Erfolg und das größte Einkommen erfolgt. Ça m'a amené au succès le plus grand et au revenu le plus grand au niveau mondial. Und ihr habt die Möglichkeit, ihr müsst jetzt nicht lange versuchen, ausprobieren, sondern ihr könnt einfach dieses Erfolgssystem übernehmen. Donc vous n'avez pas besoin de réinventer la roue et de tester, mais vous pouvez tout simplement appliquer ce système. Ich habe 4-5 Jahre üben müssen und herausfinden müssen, bis ich wusste, wie es wirklich funktioniert. Moi, j'ai testé pendant 4-5 ans pour trouver l'astuce, pour trouver cette solution simple, pour trouver le chemin qui fonctionne vraiment. Ich hatte leider niemanden, der es mir erzählen konnte. Je n'avais personne qui pouvait me le décrire. Mein direkter Sponsor kam aus der Mineralölbranche von der Firma BP, der wusste überhaupt nicht, wie das funktioniert. Mon parrain, qui est le directeur ancien de l'Allemagne, il vient du secteur pétrolier. Il n'avait aucune notion de marketing de réseau et de Forever. Il n'a rien pu me donner. Und ich bin die zweite Linie vom Firmengründer von Rexmore. Et je suis de la deuxième génération en dessous de Rexmond. Und sicher habe ich ihm immer eine E-Mail geschrieben und habe gesagt, ich mache eine Produktpräsentation bei mir zu Hause, komm doch mal vorbei und hilf. Bien sûr, il a entre autres envoyé un email à Rex en disant je vais faire une présentation produit. Est-ce que tu ne veux pas venir m'assister? Aber er ist nie gekommen. Mais il n'est jamais venu. Er ist dann gekommen, als ich schon Millionen verdient habe. Il est venu lorsque j'ai gagné mes millions. Das heißt, ich habe es mir selber beibringen müssen und deshalb weiß ich sehr genau, was funktioniert und was nicht. Donc j'ai dû l'apprendre moi-même. Et c'est pour ça que je sais très bien ce qui fonctionne et ce qui ne fonctionne pas. Okay? Ja, sicher, sicher. Donc la réponse, est-ce qu'il vend encore des produits? Mais bien sûr, Jeden Tag. chaque jour. La dernière question? Oui? Das Mikro. Vous devez vous rapprocher pour dire. Oui, j'ai une question à poser. Quels sont les produits qui sont actuellement le plus vendus au monde? Quel type de produits? Welche Produkte sind die weltmeist verkauften, die besten Produkte? Première question. Et deuxième question, est-ce que vous envisagez un autre produit de remplacement pour augmenter les chiffres d'affaires? Und sehen wir einen Bedarf an Faktoren, die
C'est une bonne question. Vielleicht erst die zweite Frage zu beantworten. La deuxième question, je vais la répondre d'abord. Das heißt, Forever Living Products versorgt uns jedes Jahr mit neuen und marktfähigen Produkten. Chaque année, Forever nous fournit de nouveaux produits qui sont prêts pour le marché. Das heißt, dass wir jedes Jahr die Möglichkeit haben, unser Geschäft weiter auszuweiten und zu vergrößern. Donc chaque année, nous avons la possibilité d'élargir l'envergure de notre activité en ajoutant quelques produits. Die einfachen Produkte sind immer die erfolgreichsten. Les produits simples sont toujours ceux de la réussite. Das heißt, Aloe Vera zum Trinken, Aloe pour boire, Zahncreme, le dentifrice, der Lips. le soin à lèvres. Das sind als Einzelprodukte Produkte, die so ein hohes Marktpotenzial haben, dass man alleine nur mit diesem einen Produkt die höchste Position erreicht. Chacun de ces produits a un potentiel du marché tellement important qu'avec un produit comme ça, vous pouvez atteindre la position la plus élevée dans le plan marketing. Okay. Ok? Prévoir un produit spécial pour Générie. Bien sûr, donc comme on a dit, oui, il y a toujours des nouveaux produits, mais on sait, pour ceux qui ont participé plus longtemps, vous avez vu, on a toujours présenté les 8 ou les 10 produits qui font 80% du chiffre d'affaires. Donc gardez votre activité simple, ne vous divertissez pas avec beaucoup de produits compliqués. Choisis ton produit et travaille avec. Das wollte ich auch sagen. Such dein Produkt aus und arbeite damit. Okay? Okay, dann macht ihr zwei. Er wird ganz hinten bei einer. Ja. Donc, Bonjour. Ma question est tout simple. Donc, on a passé presque 1h30 dans les explications du marketing de réseau. Donc c'est bien. Notre souci au Maroc, justement, c'est le produit lui-même. Quand on le positionne par rapport à d'autres produits concurrentiels, il trouve des difficultés. Wenn wir unser Produkt hier auf dem marokkanischen Markt positionieren, gibt es Probleme. Difficulté dans quel sens? Difficultés au niveau positionnement prix et position qualité. Also Preis-Leistung ist die Positionierung schwierig. D'accord, donc je m'attends à ce que vous nous fournissez, parce que je savais que vous avez de très belles présentations, je ne sais pas pourquoi vous ne les avez pas utilisées. Normalement, j'essaie de trouver des argumentaires de vente, où on peut positionner le produit par rapport au prix et par rapport à la qualité. Ich habe eine sehr schöne Präsentation, die wir zeigen können. Und das sind eigentlich die Argumente, wie ich Preis-Leistung ins Marktsegment positionieren kann. Okay. Il voulait me donner la main. Okay, erstmal vielen Dank für die Frage. Merci pour la question. Die Produkte von Forever Living Products sind ihren Preis wert. Les produits de Forever justifient leur prix. Und das Wichtige ist, dass die Leute diesen Nutzen der Produkte auch erkennen. Et découvrez les vertus de ces produits. Wir können an dem Preis der Produkte sicherlich nichts ändern. Nous ne pouvons rien changer au prix de ces produits. Deshalb ist es wichtig, dass so viel wie möglich Leute diese Produkte kennenlernen. C'est pour ça qu'il est tellement important qu'un maximum de personnes découvrent ces produits. Sicherlich relativiert sich fast jeder Preis, wenn ich den Nutzen des Produktes erkannt habe. Certainement, chaque prix devient relatif lorsque je vois l'effet du produit. Das heißt, über den Preis wird schon dann weniger gesprochen, wenn ich weiß, wie gut mir dieses Produkt tut. On ne va plus discuter le prix lorsque j'ai découvert à quel point je profite de ce produit. Deshalb ist es wichtig, dass die Leute die Produkte erstmal kennenlernen und ausprobieren. C'est pour ça que les gens doivent d'abord découvrir les produits pour découvrir les vertus. Ich weiß, dass es augenscheinlich erstmal hohe Preise sind. Je sais qu'au départ, on a l'impression que ce sont des prix élevés. Trotzdem haben wir es in Ländern wie Rumänien, in Ungarn und in vielen anderen Ländern, die wesentlich einkommensschwächer sind wie Marokko, geschafft, diese Produkte zu positionieren. Mais quand même, on a réussi dans des pays qui sont beaucoup plus pauvres que le Maroc, comme la Roumanie, comme la Hongrie, pour positionner ces produits dans le marché. Wir werden niemals 100% der Menschen für diese Produkte gewinnen können. Nous n'allons jamais gagner 100% des personnes pour ces produits. Wir haben aber, wenn ich von Deutschland spreche, auch nicht 100% der Menschen, die einen Mercedes fahren können. Mais si on regarde en Allemagne, pas tout le monde, pas 100% des personnes roulent en Mercedes.
Das heißt, wir werden Menschen haben, die einfach nicht in der Lage sind, diese Produkte zu kaufen. C'est-à-dire nous allons avoir des personnes qui ne peuvent tout simplement pas acheter les produits. Für alle die Leute, die finanziell nicht in der Lage wären, ist im Speziellen und im Besonderen das Vertriebssystem von Forever Products. Et pour tous ceux qui ne peuvent pas se payer les produits, il y a le système Forever qui leur permet de démarrer. Denn selbst wenn ich das Geld erstmal nicht habe, habe ich die Möglichkeit, mir das Geld dafür zu erarbeiten. Parce que même si je n'ai pas l'argent, je peux travailler pour l'avoir. Die Philosophie von Forever Products und von Rexmon ist, jeder soll sich diese Produkte leisten können. La philosophie de Rexmon et de Forever, c'est que tout le monde doit pouvoir se payer ses produits. Der eine hat die Möglichkeit, diese Produkte direkt zu kaufen und sie zu bezahlen. L'un a la possibilité d'acheter les produits tout de suite et de les payer. Der andere hat die Möglichkeit, durch ein bisschen Weiterempfehlung und durch Starten des Geschäftes, die Möglichkeit, sich die Produkte dann selbst zu erwerben. L'autre a la possibilité, par la recommandation ou le conseil, de vendre les produits dans son entourage pour avoir le retour, pour se payer ses propres produits. Und ich kann nur jedem von euch das sehr, sehr nahelegen, lasst es nicht an einem augenscheinlich höheren Preis scheitern. Et je conseille à tout le monde, ne laissez pas tomber cette idée juste par un argument comme le prix par exemple. Als ich in Rumänien mit diesen Produkten begonnen habe, habe ich genau das im Kopf gehabt. Lorsque j'ai démarré en Roumanie, j'avais exactement cet argument en tête. Ich habe gesagt, wie sollen wir in einem Land, wo das Durchschnittseinkommen unter $80 liegt, wie sollen wir diese Produkte verkaufen? Je me suis posé la question en Roumanie, comment est-ce qu'on peut vendre les produits si le revenu moyen n'est que $60? Und wir Und ich kann nur jedem von euch das sehr, sehr nahelegen, lasst es nicht an einem augenscheinlich höheren Preis scheitern. Et je conseille à tout le monde, ne laissez pas tomber cette idée juste par un argument comme le prix par exemple. Als ich in Rumänien mit diesen Produkten begonnen habe, habe ich genau das im Kopf gehabt. Lorsque j'ai démarré en Roumanie, j'avais exactement cet argument en tête. Ich habe gesagt, wie sollen wir in einem Land, wo das Durchschnittseinkommen unter $80 liegt, wie sollen wir diese Produkte verkaufen? Je me suis posé la question en Roumanie, comment est-ce qu'on peut vendre les produits si le revenu moyen n'est que $60? Und wir haben aber trotzdem angefangen, die Produkte weiterzugeben. Et nous avons commencé à répartir les produits. Wir haben in einem Land wie Rumänien etwa 1 Million Kunden derzeit. Nous avons actuellement en Roumanie à peu près 1 million de clients Und ich glaube aktuell etwa 53.000 bis 400.000 Distributoren. et actuellement 350 ou 400 000 distributeurs. Natürlich ist es im prozentualen Verhältnis zur Gesamtbevölkerung noch sehr wenig. Bien sûr, par rapport à la population totale, c'est très peu. Aber auch die wirtschaftliche Situation in Rumänien ändert sich und verbessert sich. Mais il faut considérer que la situation économique en Roumanie est en développement continuel. Auch die Situation hier in Marokko wird sich in den nächsten Jahren, weil Sie daran arbeiten, verbessern und verändern. Et la situation économique au Maroc va dans les années à venir aussi changer parce que vous travaillez dessus. Das heißt, es werden mehr und mehr Leute in der Lage sein, sich diese Produkte zu holen. Donc il y aura de plus en plus de personnes à même ou aptes de se payer ces produits. Die einen, weil sie in ihrem Beruf so viel Geld verdienen, die anderen, weil sie bei Forever Products direkt mitarbeiten. Les uns parce qu'ils travaillent beaucoup dans leur activité principale et les autres parce qu'ils collaborent avec Forever. Aber ich bin aus meiner persönlichen Erfahrung, die ich gesammelt habe in den letzten Jahren in vielen anderen Ländern, der festen Überzeugung, dass wir die Produkte hier im Markt platzieren. Mais avec mon expérience personnelle, je suis persuadé qu'on va bien positionner ces produits sur le marché marocain. Es ist ja auch nicht so, dass wir heute den ersten Tag hier in Marokko haben, sondern hier in Marokko werden schon erhebliche Umsätze gemacht. Alors aujourd'hui n'est pas la première journée où on démarre au Maroc, mais ça fait un certain bout de temps où on fait un chiffre d'affaires au Maroc. Donc est-ce que vous saviez qu'actuellement au Maroc, vous avez le même chiffre d'affaires déjà atteint que moi au Luxembourg? Deshalb wäre es sicherlich auch mal interessant, mit den Leuten vielleicht in einer Pause zu sprechen, die jetzt schon aktiv im Geschäft sind und die zu fragen, wie haben sie es denn gemacht, dass sie die Produktion im Markt geben. Donc ce serait peut-être intéressant de vous adresser aux personnes qui ont déjà un seuil de réussite et de leur poser la question, mais comment est-ce que tu as fait pour arriver avec Forever? Können wir das so stehen lassen? Est-ce que c'est la réponse à la question? Auch wenn es nicht 100%ig befriedigt, aber die Zukunft wird uns recht geben. Donc même si ce n'est pas la satisfaction complète, le futur va nous montrer.
Et sachez, pour chaque argument que vous allez trouver, chaque objection, un non, un seul non suffira pour casser l'idée pour toi. Donc, il faudra beaucoup de oui sur ton chemin avec Forever, mais un non, si tu dis non pour le prix, pour la couleur du bidon, pour le goût, pour l'emballage ou pour le nez du je ne sais pas qui, mais un non suffira pour casser l'idée pour toi. En fait, entre parenthèses, une Klammer, was Gero gedacht hat damals. Parce que Gero, lorsque Rolf lui a présenté l'idée en 96, Gero était le deuxième interview que Rolf a fait. Gero disait, oui, fais ton truc, vas-y. Et aujourd'hui, si on regarde la différence, Gero a une équipe de 10 000 personnes, Rolf de 3 millions. Donc, ça ne dépend pas si le prix est trop cher ou trop bas, c'est ce que toi tu vas faire de cette idée. Et avant de nous quitter, bevor du jetzt gehst, Rolf, möchte ich mich bei dir bedanken, weil du hast etwas Außerordentliches gemacht. Laila, vielleicht kannst du das übersetzen? Je te remercie beaucoup, Monsieur Rolf, parce que Ja, ich möchte mich bei dir bedanken. je voudrais vous remercier très chaleureusement. Ich bin zweite Linie für dich. Je suis deuxième génération pour vous, Und dieses Wochenende ist ganz besonders für mich, et ce week-end est exceptionnel pour moi, weil es ist das erste, wo wir zusammenarbeiten. parce que c'est le premier dans lequel nous travaillons ensemble. Also ich weiß nicht, was ich falsch gemacht habe, Je ne sais pas qu'est-ce que j'ai fait, si j'ai fait une mauvaise chose, dass du genau diese 1 oder 2 Wochenenden, wo du im Jahr arbeitest, que durant ces 2 semaines que tu travailles par an, 2 Wochenenden, deux week-ends, les 2 Weekends où ich travaille, du dich gerade auf mich richtest. que tu m'as accordé de ton temps. Ich habe mir überlegt, wie ich einem Mann, der alles hat, Danke sagen kann. Je me suis posé la question comment je pourrais remercier un homme qui a déjà tout. Was kann man ihm schenken, Qu'est-ce qu'on pourrait lui offrir nicht eine Frechheit zu machen? et pour ne pas faire une bêtise. Und ich bin jetzt ganz ehrlich, Et je suis très franc en ce moment. als ich das hier gefunden habe, Quand j'ai trouvé ceci, habe ich nicht an dich gedacht. je n'ai pas pensé à toi. Aber deshalb kommt es von Herzen und ich habe gestern, als ich deine Jacke gesehen habe, gedacht, das passt sehr gut dazu. Mais j'ai pensé du fond du, j'ai pensé à toi au premier parce que ça va aller beaucoup avec ta jaquette. Jahrelang oder die 12 Jahre war immer die Möwe das Zeichen von Forever. Depuis des années, il y avait le moineau, le symbole, le guélan, merci. L'image, donc, Le sigle de Forever. voilà, le sigle de Forever. Und als Rex entschieden hat, dass wir höher raus müssen Mais quand Rex a décidé qu'on devrait aller plus loin und wir sollen das dem Adler nachmachen, et qu'on devrait imiter l'aigle, dann hat er den Adler als Zeichen für Forever gewählt. il a pris le symbole de l'aigle pour Forever. Wie oft muss ein Adler jagen, bevor er eine Maus fängt? Combien doit un aigle chasser pour attraper, combien de tentatives doit un aigle faire pour chasser une souris? 12 Mal im Schnitt. 12 fois en moyenne. Also er ist schlechter als Rolf, der einen von 10 gestartet hat. Alors il est plus mauvais que Rolf Qui a démarré qui a démarré combien? 1 sur 10. 1 sur 10. Aber ich glaube, der Adler für dich als Symbol, um noch höher und noch größer rauszukommen, Mais je crois que l'aigle est un bon symbole pour toi pour aller encore plus loin. frage ich mich stolz. Das macht. Porte-le avec beaucoup de fierté. Hassan? Il y avait encore quelque chose? Tiens, Hassan. J'ai beaucoup cherché quelque chose qui puisse, d'un peu original, qui puisse
plaire à notre cher Rolf Kipp. Et ce que j'ai trouvé de mieux, c'est quelque chose qui était fait même par une distributrice, je dirais une 10e génération par rapport à Rolf Kipp. Et c'est un tableau qui... tu viens Samira parce que c'est la sœur de Samira Samira, elle a parrainé sa sœur, elle fait des arts plastiques. Et là, il a fait un joli tableau. Et c'est à elle de l'offrir à Monsieur Rolf. Wunderschön. Und ich habe ja ein neues Haus jetzt gerade gebaut in Österreich und et c'est c'est magnifique et je viens justement de construire une maison en Autriche. Et il existe beaucoup de murs blanches, donc je sais qu'il y a donc encore beaucoup de place. Ce voyage très court au Maroc restera certainement gravé dans ma mémoire pour l'éternité. Et je suis très curieux de découvrir qui et quand je vous rencontrerai. Et je suis très heureux dès maintenant. Alors merci beaucoup. Das ist einer ihrer Downline, die dieses Bild für ihn gemacht hat. Wunderschön. Ganz herzlichen Dank. Merci. Ja, Hassan ist jetzt in der Qualifikation. Ja, und dann laden wir ihn ein und dann kommt er uns besuchen. Wenn er den März macht, bringe ich ihn mit nach Amerika. Okay. Sì, ci fai domani le lezioni molti.